Ayang ribo buri. Norok ayang dogan photo tongnai rokno yang hopta norokno koijak. Jara tini kok patao malai phainai rok borok ayang uyang tongya gari hall no bisingo tam kaham no khlaibai di. Dara tini je tamoni bagwi tini oro kaisa panda khlaijak kha, bobono twiwi. Nono belai no hambai, nor media takhuk songno. Naidi mo 26 Asrambari kwlaio. Tini chini first regional committee on, mane sommilan, protinidhi sommilan khaijak kha. Oro o tinta VC, tinta VC ni 150 jona protinidhi. Mane borok delegate dibo, borok entry khai oro habwi prai 150 jona protinidhi khe tini sommilan khaijak kha. Chini 26 Asrambari o 25ta VC, 25ta VC o chwng satta regional committee khaijaknai. Abo already chini neta rok oro achukjak no nukna, chini neta rok yango zonal ni chairman sir Biswa Debbarma, yango Bajabari sub zonal chairman Tapos, yango TWF ni chini 26 Asrambari vice president je bono mwnang je Puspurani, chini bolong ni vice president, yango chini bolong ni secretary, hai khe chini oro chini district ni YTF president hinwi bo tongo. Hai khe chwng tini oro ekta sonmilon khalaijak kha. Tini satta onchol no tini 23 tarik, 28 tarik, hai khe schedule khailaiwi phainai March ni chini 23 tarik hwnkhe no motamoti chini je regional committee khamani paijaknai. Tini o regional committee o prai chwng 49 jona meng borokno twi regional committee khajak kha. Oro o president, vice president, secretary bo rijak kha. O Jogo Kwpra regional mo bumung kha Jogo Kwpra bumung rikha regional committee. Oro ni president khe bono gwnang Bikram Debbarma, vice president khe Rintu, secretary khe Sushil. Hai khe tini oro chwng khalaijak kha. Ebong sudu abo simiya, o je regional committee hor tebo oro dabi narwkjak kha, prai 15 dopha dabi tini oro chwng party no chwng narwkjak kha. Aboni bagwino tini chwng oro hodom dodom khe oro chwng tini khailaikha. Sir, oro bo bisino twi tini regional committee khajakmani? Mo regional committee wngkha khe Badlabari, Purbo Badlabari tei Chingraram. Tini oro sir, chini Bidhan Sabha leader of opposition, sir Animesh bo oro phaina kok tongmani, sir bo tini bini sorini chaya bai tini oro phaimaliya. Sir, o committee khajakmani bisingo bwskango bo tang bwtangno samungo naharjaknai? Na, naidi norok no chini Tipra Motha no clear saimano. Chini dabi to main Greater Tipraland. Abono chini dophani mwthangna chini main dabi. Chini bibhinno block rokgo, tini Tulasibok block, ang just sai khna, chini Tulasibok block go rega samung tangmani prai 2-3 mas wng tongkha, 3-4 mas kwlaibaikha, tabo chini oro tabo payment rijakya. Sudu rega ya. Tini kwbangma bwrwswk bura batta, batta photo chini mini khela khaiwi, tini batta photo no rijak ta hotel bukuso. Sudu randi batta bwsa thwi thangjak besra. Tini o randi batta photo no riya hai khe tini block ni aroni chairman, vice chairman aro BDO, CDPO tongo borok, borok. Bwdwkhe select khe sing siya, kintu tini hai khaiwi chwng jara grass level hoite ponchayat monit committee thama nongkhai ekta phano accept kwrwi, tei biyang biyang thama wngkha aro chwng manma rok nugo. Aborokno chwng bwrwswk bura chwngno sai tongo. Chwngno joto twi de, chwng o je CDPO office o chwng tala ri khimdai. Chwng bura rok khainai no keb tongnai chwng thanai. Haiphano chwng saka tongrok khudi, chwng naigwnani salaijak.